abajo, navegando allí, cruzando el océano, los barcos son para mí. Vi un barco que llevaba otro más, le pregunté qué barco era mi mamá, me dijo ese es un remolcador. Vi un barco que iba a gran velocidad, le pregunté qué barco era mi papá, me dijo es una lancha de motor. Vi un barco con muchos pescadores, vi barcos de diferentes colores, vi un barco, ya sabes lo que hacía, flotando río abajo, navegando allí, cruzando el océano, los barcos son para mí. Y barcos que cargamento transportaban, le pregunté qué eran a mi amigo Alan, él dijo es un carguero. Vi un barco del que aviones salían, le pregunté qué era a mi amigo Matías, dijo ese es un portaaviones. Vi un barco que incendios apagaba, vi un barco que muy fuerte brillaba, vi un barco, ya sabes lo que hacía, flotando río abajo, navegando allí, cruzando el océano, los barcos son para mí. Sí. Cruzando el océano, los barcos son para mí. Flotando río abajo, navegando allí, cruzando el océano, los barcos son para mí.